Arnoldito. Colocho. Hola, Colocho. Ay, qué rico besito. I love you. I love you. I love you. ¿Qué estamos haciendo, Melody? ¿Qué estamos haciendo? Te quedaron, mira, ¿quieres hacer un picado? Así. Niño. ¡No metí! Papas. Ya pronto vas a saltar. Ya pronto vas a saltar, papas. Colocho. En estos días se está poniendo colocho, Arnoldito. Hoy es 4 de agosto. Está la mamá. Aquí está esta niña.